Mɛn kän nyɛ telephone. Malä, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual Liɛl, video dee yɔt dɔ̱ŋ cɛ bi gua̱a̱ lɔ̱ŋ tëë gua̱a̱ mi cä ben jal thi̱n kä network dee jiäk ɛlɔ̱ŋ. Yɛ ka̱n ni kam telephone mɔnɛ. Ala ci lɔcdä tɛth göön ɔ bä nɛ kä diaal bä kɛ lɛ bä ner gua̱n diaal tekɛ cin. Kä tiɛ mi dee cum nɛ kä la ma ci nɛ mɛ dee wä kä ji̱ South Sudan. Ala kumɛ dan la kumɛ Junub. Dɔ̱ŋ bɛ kuɔ liŋ kɛ duɔ̱p bɛ nan liŋ a jɛ. Kän yic ɛ wi̱cdɛ lɔ̱ŋ mɛ näk kumɛ Junub mɛ näk ɛ nɛ kɛ kɛ jɛ mɔnɛ. Jɛn kumɛ South Sudan tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rä kä Nuääri. Mi dee ku lar wä ko̱r mɛ tɛɛr mɛ bäkɛ jur mɛ Uganda bäkɛ jur mɛ jur kɔ̱kiɛn tëëkɛ kuäär mi tɛɛr kä Nuääri. Cɛ mɛ jɛ kɔn ɛ kumɛ dan mɛ käm kɔn raar tɛɛr kɔn kuäär kä South Sudan wä kɔn do̱r mi cual Nuääri kɔn do̱r mi cual Junub. I̱ bakɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋ da ko kɔn gaat Junub. Ɛŋu no̱ŋ rɛk ɛ di̱t ɛmɔ walɛ ni ɣöö bɛ tuɔɔk kä ɣöö nikɛ 2013 mi cärä kɛ tämɛni i̱ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rkɛ mi ca luɔt mi ca jäk. Kä kuäär an Salva Kiir, yɛn gaat Salva Kiir diaal cia dee lɛ thiec. Ɛn ɣöö Junub mɛ ku kɔn gaat cɛ thukɛ. Cieŋ a ko̱r ben ni jɛn tekɛ wec mɛ dɔ̱diɛn ni nyieeny kɔn kɛ jɛ ŋa̱t dee ko̱r tɛɛrɛ. Ko̱ cieŋ ni kɛn gaat ja̱a̱n tëë cä nɛn pan kä jɛ tëë kuɛl a lar gaat nyi tian run 15 run 14. Ti kɔn kɛ nyɛ generation kä kɔn di kɔal gaat South Sudan. Kä gaat Tɛt, kä gaat Murleni, kä gaat Nuääri, ini gɛ belɛ kɛl kɔn rot jɛn 104. Ɛŋu nhɔk kɔn ɛ ɣöö banɛ generation ani banɛ thuk ɛ näk? Ŋu banɛ jek cin ɔni? Kä yɛn i̱ di kɔn ɛ la kua̱r ci mi nɛn ɛ jɛ Salva Kiir, yɛn ja̱a̱ŋ bä cia dee luäk. Ɛn ɣöö gaat cuanɛ kɛ thuk ba. Ciɛlɛ mi ci thuk nɛ Kuɔth Nhial, jɛn ba tɛɛ la ko̱r kä ba la ruac bä thuɔk la ruac kɛ ni̱n tia̱a̱ cin tia̱a̱ ŋäc Kuoth kɛ ni̱n ti kuecä kɛ. I̱ yɔ yɛn ɛ diaal yäŋ ram ci ben i̱ yɔ cänɛ nɛn. Ala cɛ gua̱l a duɔr nyuuth cin ɛ te cɛ lɛ nyuɔth a duɔr in jɔ ta̱a̱ gua̱a̱m dan da̱ŋ network dɛ lɔ̱ŋ. Ti gua̱a̱m mi ci nɛy ben thi̱n kɔn ɛ nyiɛ. Dee nɛ kä diaal lɔ̱ŋ diɛk ala tɛth luaac kä Pangak kɛn Bentiu. Kä Lɔw Nuäär kɛnɛ dhɔr Jikäny. Kɛ min gua̱a̱ lät kɔn. Mi gua̱a̱ pi̱ yɛn gaat ti kɔn diaal, a Kuoth cuŋni kɛnɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Ca kɔn jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la thuɔ̱k thuɔ̱k bi yɛ jakä lɔr biakä mal yɛn ɛ ti yɛ ben tɔ̱ kän a gul ben ɛ wän ka̱n yɛn ɛn ɛ kɔn nhial Kuoth yɛn. Ca wä la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Cia mi gua̱a̱ cia la lɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal cual i̱ gaat Nuääri kiɛ gaat Junub dee kɔ̱kiɛn. Kɛrkɛ mi cä nɛn kɛn gaat ni nyin tian ni kɔn mi ca kä käp ka̱n kɛn näk. Kä yɛn man i̱ gaan bä kɔn mɛn i̱ te kä South Sudan kä do̱r jɛn 104 bi kɔn i̱ go̱r ni wä gatdu mi kac ɛ raar bi gua̱n tëë cin biɛ tëët. Kɛ Salva Kiir te mɛ kuëë yuth ni gaat kɔn i̱ wä bɛ kɛ näk. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Bol Mel. Ci lɔcdiɛn jiɛth i̱ kɛ ɣöö generation an ɛmɛ kɔn ji̱ South Sudan tëë mi dee luäk kä nɛy go̱rkɛ ni ɣöö kɛn gaat kɔn diaal nyin tian ni kɔn kä thuɔ̱k kɛ näk kɛn diaal. Cɛ lɛ ɣöö gaat Tɛtdä, cɛ lɛ ɣöö gaat Nuäärä, cɛ lɛ ɣöö gaat Jäŋä wa kä näk kä kɛn diaal. Kä riɛk dee cäŋ kɛl biɛ Jäŋä biɛ jɛ kɔn kɔn manä dapä. Mi ca gaat kɔn thuk kɛ näk. Jɛn la dhɔl nyin tian kɔn ɛ kɔn wanɛ ka̱n duel gɔrä. Jal luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ ji̱ ram mi ci lɔcdɛ pɛlɛ cäŋɛ dan dee lɔcdɛ jiath, cäŋɛ ji̱ ram mi ci lɔcdɛ jiath dee lɔcdɛ jiath, ci mɛ kua guic kɛn gat ti nyin tian ti kɔn ti kua naŋ kä live video ci lɔcdɛ jiath ɛn Mama Mual Liɛl. Ciɛ mi gua. Salva Kiir mi kɔn kä kɔn dan te kɔn ni diaal kɔn gaat South Sudan kɔn do̱r jɛn 104 luäŋ kɔn ɛ juɔc raar kɛnɛ kumɛ dee mɛ jiäk ɛmɔ. Mi la ni wä bɛ gaat Junub bä bɛ kɛ näk. Kuɔlɛ wä go̱r wä bi tɛth luaacdɛ kulɛ wä tekɛ Uganda. Thilɛ tɛth luaac kä kɔn ila gaat Junub. Ni kä dec ni kɔn kulɛ cuc ni dec ni kɔn. Dec dee ku mulɛ ka̱m raar kä jala mɛtdan. Ciɛ kulɛ ben jäŋ ni can. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn mi ci kɛn a tɛr kɛ ko̱r. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn mi ci kɛn lat kɛ ruac. Kä walɛ kulɛ can ni kɛn thi̱n kuɔ ria̱ŋ ni Uganda. Mi kui̱c gua̱a̱rdan ɛ tɛr kɛ kum thi̱n. Ma thi̱n ɛmɔ mi dee jäŋni jɛ kä kɔn diaal ŋu tɛth kɛ lɔcdan ɛ ko̱ kɔn gat Junub kärɔ̱ bar rɔ näk. Ɛ kuäär ŋu ku go̱r kɛ mäni. Thilɛ kuäär mi go̱r ɛ kä do̱ri cual i̱ Nuäär, thilɛ kuäär mi go̱r yɛn ɛ kä nɛy. Kä thilɛ kuäär mi go̱r nɛy ɛ kä yɛ. Lat kɛn ɣöö Junub a bä kɛɛl. Mi ci ŋa̱ŋ ruëëc dee ŋa̱ŋ lɛ ruëëc, mi ci ŋa̱ŋ ruëëc dee ŋa̱ŋ lɛ ruëëc. Ŋa̱ ci ruëëc kä South Sudan. Dee Nuäär ruëëc. Dee Tɛt dee ruëëc. Dee Murle dee ruëëc. Dee ji̱ kuäc Juba dee kä ruëëc. Ini dɔ̱ dee ruëëc kä kɔn kɔn ruëëc jɛn 104 an mundɛ. Ɛŋa thil rac cin a South Sudan. Kɔn yal kɔn kä rac cin kä duŋdan. Inɔ mi ciɛ ji̱ kɛ bɛ ruëëc ci lɛ duŋ ram kɛn mɛ tɛr yɛ mɛ dan ciɛ tɛr yɛn ja̱ŋ kärɔɔdun. Mi dee yɛn bä lat wal ɛ kumɛ, ɛ kumɛ dan. Ɛ kumɛ dan kɔn diaal kä kɔn gat Junub. Yɛn bia lar ɣöö nɛ mëë duŋda thil mi ŋäc yɛn thi̱n. Ɛn ŋäc duŋ kä mi cia kuäärä kulɛ jiäkä bia gaat Jinub diaal bia kulɛ bä näk kɛ jɛ. Ɛn jɛn ŋäc yɛn kä ruaadɛ. Mi rɛw dee jɛn ɣöö kɔn Nuɛri ciɛ marɛ mi tiɛ mi ci kɔn lo̱k duɔ̱ɔ̱r lamni duɔ̱ɔ̱r lanɛ kɛ ruac. Ɣöö bi kɔn mi cak cua lat bi kɔn cu näŋ rɔ̱dan ciɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Cɛn ci lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ rɔ̱dan i̱ ca näk. Thilɛ mi tɛth lɔcdä thi̱n. Jɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti diaal nɛ Kuɔth Nhial thuk ɛ ruac ci yɛn wun mi cia rɛc jɛ yɛn wun tɛm yɛn guic yɛn ɛ dhɔran kɔn Nuɛri yɛn cia kuɛ a ko̱o̱k South Sudan ɛmɛni ciɛ yɛ thuk. Mi tëë mi ci ben a pi̱c lam nɛ jal lanɛ kɛ ruac bɛ thuɔ̱k kɛ ruac ba lat ɣöö ji̱n ŋak mi ci rat mi jiääk. Ciɛ mi gua̱a̱ mi go̱o̱th ci jiɛn bia yɛn thiec jiɛn mi kɔc kɔc bä cuarɛ duec bä lɔcdɛ lɛ wä jiɛ buɔ̱ɔ̱r. Bia yɛn bɛl tin naŋ ŋuan kiɛn naŋ di̱t wi̱cdɛ wä car thiec jiɛn yɔ bä raar yɔ bɛ jiäk mi ca lat wä duer. Kä mi go̱r ɣöö dee duec kɛ duec yɛn a duec rɔ̱dun yɛn dee ni a mäth bä ciɛ duec mi dee muɔ̱ny ni jɛ buɔ̱ɔ̱r. Na mi dee com kɔn ɣöö ni kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan thil mi bɛ luäk kɔn thi̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ Nyabor Jiök ɛ jɛn la ya Jiök ɛ wut ɛmɛ mɛ cual gat wec Jiök akɛ go̱o̱n ɣöö bɛ dhɔran däk kɛnɛ kɔaŋ cuɔr alɛc kɛ ɣöö kɛn ji̱ cien tin di̱t. Tin go̱o̱r ɣöö dhɔrandan kɔn gat Jiök bi kɛn däk bi kɛn da̱ŋ ni piny. Thilɛ mi gɔaa mi lät kɛn ɛ thi̱n. Kɔaŋ cuɔr alɛc duŋ raar ri̱t riet dan ɛ ca la dɛ gat wut mi cual gat wec, wut cual dɛ gat kök dee liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la dee gat jɛn ɣöö cä nɛ kɛ cɛn kɛ dee näk lɔw cäŋ yɛ bi näk. Mëë ca lat ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ cä bi lat wi̱i̱ guic gua̱a̱r mɛnɛ. Raan wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö jiäk kuäär jiäk yɛ kɛ wi̱c guur ciɛ jiäk ba. Ciɛ kulɛ ben jiäk ɛ te mɛ dhɔr ma jiök ba gua̱a̱k kuur kä dum ɛ kuɛ di kuur. Ba gua̱a̱k gäm mɛ dum ɛ tɛɛr yi kuäär kɛ jɛ. Dun ɣöö gua̱a̱k kɔaŋ cuɔr alɛ la la ruecɛ kɛ gua̱a̱k tɔɔt ɛmɔ kä Kuoth cak jaathin. Ɛn kuäär ci jiäk ɔ te mɛ kɛ riɛm gaan ma jiök bi gua̱a̱k dhik ben kä Kuoth Nhial bɛ jiɛn te rɛy duk kɛ jɛ. Ciɛ ŋa̱ ram kɛl mi da̱k kɔn mat. Ban wä jiäk ni gua̱a̱k bi na wä jiäk thi̱n ɛ kɛ tëë Kuɔth. Ko̱mɛ ci la dhɔran ci kɔn nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö gaa jiök cɛlɛ kɛ luɔt kä ciɛ nɛn bä kɛ waŋdu. Ci la tiɛth ɛlɔ̱ŋ dhɔl. Ko̱mɛ ca kɛ jakä nɛ gat wi̱c juak ci luny jɔk ɛ duɔ̱m bi kui̱c cɛn. Kɔn kämɛ rɔ̱dan i̱ gaat ma jiök. Ɛ kɔn ca dɛk ɛ raan. Dhɔrdan ɛ mun gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ciɛ mun jäŋä mi da̱k kɔn ja̱ŋ bä support thi̱n. No. A dhɔran. Mi raan i̱ ben thi̱n tëë mi nɛn ɛ ruac yɛ wi̱c jäŋä banɛ cuɔ̱r raar wi̱c jäŋä mi tɛc a ruac kɛ wi̱c gaat ma jiök. Ci kɔn wi̱c jäŋä go̱r. Bi la̱t kɛ ɣöö wer kui̱c ɛmɛ nɛnɛ kɛ ɣöö näk ciɛ mɔri kɛ ɣöö bi moc kɛ yio̱w bi naŋ kui̱c ɛmɛ nɛnɛ kɛ ɣöö näk ciɛ mɔri bi moc kɛ kuäär. No. Tɛth lɔcdä. Kɛ min cia la̱t. Cuɔ̱ŋä kɛl yɛ la la̱t ni wi̱i̱ kä kuäär ɛn man Nyabor Jiök. Ciɛ jiökni wal ni ɣöö gaat kä ti kɔn mi tiɛm mi ci raan ɛ kɛ kä jɛ bä ŋä jiök ci lɔcdä tɛth ma tɛth ci lɔcdä tɛth bä. Kɛ cä ni go̱r ɣöö Nuääri bikɛ rɔ näk kärɔ̱. Mi tiɛm mi ci dueer kä kɔn lan ɛ jɛ kɛ ruac jɔc ɛ thuɔ̱k ɛ jɔk banɛ jɛ kɛ ruac cä ni ma muɔ̱m wal yɛn wi̱i̱ kuɔ̱r bä cɛn gɔaa. Mi tiɛm mi jiäk wä mi cä lat baŋ jɔk ma muɔ̱l diɛ la bidion la wi̱c cä ni mɛ kɛn ma ma cɛ dhɔran cɛ naŋ ruac ni̱n ɛ ruac ni̱n ɛ nhɔakä jɛ. Ŋa̱t dee ŋä luäk go̱r ɔ mi ci ŋä luäk yɛn. Kä ŋa̱t dee ŋä jiɔk mi ci mi jiäk lat mi ci yɛn yɛn Nuäärä. Raan mi luäk ji̱n ɛmɛ jiäk ɛ jɛn wä nhɔakä ji̱. Ram päl ni jɛ thi̱n ciɛ mi gɔaa. Dee jiäk jɛ gaat kä Nyabor Jiök ɛn gua̱a̱n ɣöö kɔn banɛ kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl muɔɔrun bi lɔcdɛ bɛ kulɛ tɛth mi tëë mi ci kɔn lat ala lat kɛ ni jɛ kɛ ruac gaat kä lia̱a̱ cɛ cop. Dhɔran kɛl ɣöö ni ɣä pan gak ɛ bä kä Bentiu bä kä Lɔw Nuäär ɛ bä dhɔr ji̱ Kenya lia̱a̱ cɛ cop. Lat ni jɛ kɛ ruac. Mi dee kɔn kɛ kumɛ yɛ mɛ dee kɔn ɛ gat tuɔ̱ni. Raan mi cɛ mi jiäk lat ala yiɛn kä thiec jiɛn ba duec män ma mual diaal wä lat mi jiäk bä dee ŋä yiɛn kä thiec jiɛn dee ŋä duec kɛ yuat jiɛn dee la ka̱m ŋä na kiɛ yuat jiɛn ŋuan. I̱ yɔ mi ca ŋä duec kɛ yaŋ kä thiec jiɛn ni da̱ŋ duɔ̱ŋ ni da̱ŋ rɛw. Di yɛ ben jiök yɛn weri mɛ cä lat ciɛ mari mi jiäk kä pal ŋä kä ca bi nyɔk jiɛn tëk dhɔran wan mɛ ruec kɛ Nuäärɛ. Kɔn cuanɛ culture an ɛ Kuɔth Nhial cuanɛ bath ban dɔm ni culture nɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Ci ram mi dɔp ɣöö wal ëë wëë kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär kulɔ jek kɛ jɛ thilɛ jɛ kä kɔn. Ëë duŋ yio̱o̱nɛ ɣöö ba gat ku gua̱r Uganda tëëkɛ luɔt ci di̱t ni Nuäärɛ. Di̱t ni Nuäär ciɛn mama mual diaal di̱t ni kɛk kä ɣöö kɛk döörä. Ɣöö dee döörä cuc dee rɛy can ni ku kɛlɛ cieŋ rɛy pi̱i̱ni. Ɣöö dee döörä cuc cä kɛ juɔc kuakä lɔ cam thɔɔl kɛ ciötdä. No, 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 no. Ca bi la̱t kä ma kar kä bä ci kɛn bi la̱t kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Mi tëë mi jiäk Nuäär bi nɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäärɛ. Mi tëë mi tɛth lɔc Nuäär ma lɔcdä bä bɛ tɛth. Mi tëë kɛ mi jiäk lɔc Nuäär ma lɔcdä bɛ jiäk thilɛ tɛth lɔc. Ci mi kɔn manä kɔn ɛn kɛn gua̱n kɔn rɛy pi̱n kä Pangak ji̱ ram ma bi ŋu jiäk thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ɛ Pangak bumɛ. Bär jiök dɔ̱ Pangak wi̱i̱ thi̱n wi̱i̱ kurä. Wi̱i̱ ni gua̱di jiäk wi̱i̱ kurä. Jɛn go̱o̱r kɛ kɔn ca rɔ̱dan moc kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ nhök kɛl gaatkä. Bi dhɔran bɛ buɔ̱m cieŋ ɣöö luɔth kɛ jɛ luɔth jɛ kɛ wuni cäŋ ni kɔn mäni cɛ rɔ jɛ duat tämɛ ni. Ca ruac kä ruac video cäŋ mi dan ca ruac jɛ. Dun ɣöö dhɔr mi cɛ dak mi nɛy diaal bikɛ wä wi̱caarɛ. Jɛn kui̱ yɛn gui̱c ɛn ɛ ruac kɛ jɛ mɔ kun ɛ com ni yɛ ci yɛn gaat kɔ diaal com ni yɛ lɔŋ. Ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ bum kuɔt duŋ cikɛ yɛn tɛn yɛ gua̱n ɛ thi̱n ɛ tɛt raan näk thi̱n. Ci nɛy te waŋ Kuɔth Nhial te nɛy wi̱i̱ muɔ̱n kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ mi ca raan ɛ do̱r mi te piny thɔ̱ŋ mi ɛ tämɛ mi ci riɛk mi di̱t ɛ jek ɛ ca juɔc gua̱n diaal tekɛ thi̱n in ɛ ca nɛy dee bɛ näk dee nɛy ben kuany ni ŋeeni bum buɔ̱mda kɛ yɛn. Mi la raan ɛ riɛk ɛ te nuɔ̱c thi̱n ɛ cä te thi̱n ti̱i̱ thi̱n. Ko̱mi wa do̱ri wä thuk ji̱n bi wäni. Kä dee Kuoth Nhial la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ pal la pal kɛ wäär kɛnɛ cäŋ den wä Kuoth Nhial. No̱o̱ŋ nɛ ma ruac mi ci raan bi luäŋ no̱o̱ŋ dhɔn nuar. Kä Kuoth Nhial ci ram bi nɛ ɣɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ji̱n bi nɛ ɣɔr ni ci Kuoth ɛ lat. Kuoth Nhial gɔɔydɛ rɔɔdɛ cɛ lat yɛn ji̱ pal diaal ci Kuoth Nhial cɛ laŋdun cɛ liŋ. Wä kɔn gɔaa tɛ̈ tëë ti nyuɔth Kuoth Nhial kɛ rɛy kɔ̱c kɛ luaacdɛ cikɛ kɔn. Jɛ la jiök yɛ man dap bɛ mi tëë mi ci tuɔɔk wan ri̱t wan wi̱i̱ da̱a̱ riet kä Kuoth Nhial bɛ Kuoth Nhial bɛ kɔn luäk. Ca ba mɛn päl kä kɛ kui̱ dap bɛ diɛn. Mi ci Kuoth kɔn ja kɔn mɛn nueeri ni ɣöö kɔn ka Kuɔth Nhial gaat kɔn ba näk ni kɛ bi ruɔ̱n a bam nar ben ŋi̱i̱c kɛ näk gaat nueeri. Mi cär kɔn ma dee kɔn nhɔk kɔn man dapä ɛn ni dak kɔn kä dhɔl kɛ bi kɔl rɔm. Kɛ din dee thukni kɛn kä Libya ri yiëër ɛŋu tɛ̈th lɔcdan ɔn thi̱n kɛnɛ Turni kä Malaysia. Ɛŋu bi kɔl luäk thi̱n ɔni. Cɛ lɛ gua̱a̱m mi tekɛ thi̱n kɛn gaat kɔn jɛn ku kɔl guic ɔ te ku kɔl ɛ jal ɛ pac pac kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱n ikiɛn thil mi go̱o̱r kɛn ɛ käkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛmɛ rɔ kɔn ɛ nɛ Kuɔth Nhial nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ni ɛ ja̱ŋ bä gua̱n te ɣöö te kɛn kɔr gan kiɛn. Ku kɛn gaat kiɛn lɛ gaŋ kuëë mëë yio̱k gan a nööŋ ɛ ku kɛ liak gan kiɛn mɛn gaŋ ɛ kɛ. Mëë Uganda mi thil luɔt ɔ tämɛni. Mi go̱o̱ri yio̱w kɛ wɛr kɛnɛ cieŋ dɛr ci gat kiɛn tiani kɛn aŋ jɛn kuɛl te gan tian nɛn kɔn kɛn kɛn cupɛ rɛy ko̱r gat kɔn te kä kɔn. Kä nyieeny kɔn ŋɛ na kɛ run diaal ŋäc kɔn ɣöö tëkdan tëk kä Kuoth Nhial te thi̱n ɔni. Mi la lar in ma mual yɛn ɣöö gaat kä bikɛ ko̱r in bi kɛn tɛr kɛ Baibol a thuɔ̱k. Ti wä Baibol ni mɛ jɛ la mut cueedä mɔ ni thilɛ mut cueedä mɔ dɔ̱diɛn ŋa̱c jɛn ɣöö bia yi̱k ben kɛ nhial bia rom kɛ Baibol mɛ kɛ ciöt kɛ nhial tëk ti ti kɛ ti ca ŋɔk yiëë. Kä ko̱r tëë ca lat ni ɣöö bi tuɔɔk kä Mɛthiw ciök 24. Ca go̱o̱r rɛy ri̱n ti di ɛn ɣöö bi do̱r ɛ yi̱k nyieny kɛnɛ do̱r ɛ kuäärä kɛnɛ kuäärä bɛ tekɛ buath kɛnɛ la piny gua̱n. Mi cikɛ tuɔɔk walɛ kɛ thok duël a kɔn Nuäär bi nɛy lɔt jakä bum kɛ ŋäc ni ram mi nɛy ɣɔr Kuoth Nhial. Wi̱c muɔ̱n mɛ cäŋ ca nɛy lo̱k ɛ nɛy diaal kän Kuoth ɛ caŋ nɛy kɔn do̱r mi cɔal Nuäär kän nɛy lo̱k. Bakɛ lo̱k wä jäkä jɛ. Ram ɣɔr Kuoth ɛ di̱n jɛ lo̱ŋ kä ram ɣɔr raan ɛ ram ɣɔr raan ɛ thilɛ luɔt. Mɛ ca nɛy buk ɛ kɛm kɔn ni pay dee wä thil ram ci nɛy ɣɔr kä Kuoth cuŋ ni ŋuɔ̱t ɛ mi cuŋ kɛɛl kɛ gaat Nuääri. Cuŋ ɛ kɛɛl kɛ nɛy kä Pangak kä cuŋ kɛɛl nɛy kä Jikäny. Kä cuŋ kɛɛl kɛ nɛy wi̱i̱ni kɔ diaal kä Bentiu ɛmɛ rɛy lɔɔkä. Ŋuɔ̱t ɛmɛ gaŋ Kuoth nɛy. Ko̱dɛ yɛn wä tɛ̈ lɔw cikɛ däk ko̱r te ciakä luɔ̱ny jɛ mi la ka̱n näk kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kä pɛc ɛ gaatkiɛn tekɛ ko̱r. Ɛŋu näk jɛ bɛ kä mɔni kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mi ci ben la duŋdan kɔn diaal thil ram bi rɔ guic ɛn ɣöö ɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ta̱a̱ jɔw thi̱n ɛ cɛn ɛ thi̱n ti thi̱n. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n Nuäär in ram mi cuali kɛk mi cuali kɛk Nuäär ca liŋ ɛ nɛ kä nyaal ɣöö mi dan a kɔn diaal ɛ ko̱r lɔw tekɛ kɛ pi̱th kɛ kumɛ cu na jal ɛ ciöt gal lɔkä. Mi tëë do̱k wi̱i̱ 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 rɛy guic mɛmɛ cuali Kenya wi̱i̱ kä Uganda. Mëë ci kɛn ɛ ben guic kɛn ja̱a̱ŋ cukɛ kä ben nyɔk ɛ lo̱k. Ɣöö ji̱n mi tëë mi cuc do̱r Nuääri ɛn ɣöö bo̱o̱r ruac i̱ kut do̱r lat jɔ̱ɔ̱r ciɛ lo̱k ram mi la ruac ɛn ɣöö Nuääri kui̱ kɛn ŋuak ɛlɔ̱ŋ. Nuääri mi kui̱ kɛn ŋuak ti jɔ̱ɔ̱r thi̱n kä ji̱n Nuäär ciɛn mi ruac ɛn ma mual diɛn ɣöö Nuääri kui̱ kɛn ŋuak ŋän ŋa puɔ̱nyna. Ni ram mi wa ruac kui̱dɛ Nuääri kui̱ kɛn ŋuak cɛ ŋä guic ciɛ cä yɔ̱ŋ kä cä yɔ̱ŋ bä la thuɔ̱k. Mi lat ji̱ ɣöö Nuääri kui̱ kɛn ŋuak. Kä gaat lan ni jɛ mɛtdan ɣöö te mɛ kumɛ kumɛ nuɔ̱n la kum mi ci guɛl. Ɛn ɛ ja̱ŋ nɛn thi̱n bakɛ tɛn nɛn thi̱n bakɛ muɔ̱n lɛ nɛn thi̱n bakɛ nuɔ̱n nɛn thi̱n yɛ ta̱a̱ la te kumɛdan i̱ wal. Lɛ niɛn ɔ ɛn i̱ cuɛ lar guur ni kuaŋ cuɔl alɛ ɛn mɛtdan i̱ bakɛ mal. Mi nhɔk wi̱c gua̱n mɛtdan i̱ kuaŋ cuɔl alɛ cɛ mëë cɛ lat cɛ dee lat ɛŋu ci kɛn i̱ gaak ɔ kɛn gaak jiök ɔ kuaŋ cuɔl. Mɛ ji̱ ram ruac kɛ kuaŋ cuɔl alɛ i̱ wal i̱ ciɛ ji̱ ram kui̱ ŋuaŋ mɛ cä ri kɛ jɛ mi nhɔk ɣöö ba gaat gaak jiök ɔ ba kɛnɛ. Di wee wi̱du puɔl. Mi luɔ̱ŋɛ jɛ luäk ɛn ɛ ca luäk wi̱c gua̱n kɛl kɛ wi̱c muɔ̱n kɛl wun ɛ ca ka̱n nhial gaan wär diaal. Ca jɛ mi lät mɔ kuaŋ i̱ ciɛ mi gua̱a̱ cu wee cär kɛ ciöt Kuoth ɛ cɛ cɔl. Bi kɛn ɛ guic kɛn Kuoth Nhial ɛ cɔl ti di ca wee cu ciöt Kuɔth ni ca wee ba col ɛ baŋ. Mi cɛ lan ɛ ɣöö cɛ cɔl ɣöö cär kɛ ciöt Kuɔth kä cuɛ nɛy bɛ näk ɛ näk ɛ di̱t ɛ dan. Kä cuɛ ben wec ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Burbiey bɛ bɛ lat ɛn ɣöö wiaa ni kä Makɛr jɔal raan ni ŋɔ̱a̱ Makɛr. Kuoth guic bɛ guic. Kɛ ɣöö kɔn ca wä lam mi kɛn ɛ puɔ̱th wa bäkɛ raar rɛy lɛp ni mɛni. Ci kɛn bä raar gua̱a̱mɛdiɛn bäkɛ raar kɛ lɛpdu. Mi lät mi gua̱a̱k kɛ wec guur bi Kuoth wec guur bɛ ji̱ guic. Mi lät mi jiääk kɛ wec guur bi Kuoth wec guur guic. Ciɛn mi ca ŋä kam nhial mɛtdan ciɛ mɛ ca lat ɣöö kuaŋ cuɔl alɛ jɛn ɛ puɔ̱nydɛ cuɛ buri ce̱tkɛ luny wut ɛ cuɔl ɛ kuaŋ wä yaŋ ɛnɛ. Mëë cɛ lät kä wec gua̱n ala bidio ni kɛ tëë kɔn la ka nyuɔth kɛ cäŋ kuɔcä ca̱r. Dee tëëdɛ dee ka̱m ni piny. Ɛ mi cam cië mani juac den ɛ juac wä cam kä kɛɛl. Jɛ la nhak wut i̱ cɔal i̱ yaw yaw ɛ kɛ ɣöö yaw yaw mi ca jäpɛ ni kiɛn mi ca kä nyɔt i̱ waŋ yaw yaw i̱ cie mut. Cieŋɛ ji̱n i̱ mi̱th yɛ kɛ liɛth mi pek kɛ nɛn ɛ kiɛ ji̱ naŋ gaat kɛn i̱ gua̱a̱c cikɛ dee naŋ thi̱n ɛn dee jiö nhak ɛn wec gua̱a̱r nhak ɛn jäpɛ ni kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r bä wec gua̱a̱r ji̱ thi̱n mi wac i̱ wä thuk ɛn ɛ. Run bia ben kuany ni ŋäc ciɛ juath jɛth. Ciɛ tekɛ kɛn gaat diaal mum kɛ ɣöö ji̱ mɔ kui̱dan. Diɛ kɛ naŋ ni piny a tämɛ ni kömi ca ŋa̱c in wee cikɛ thil do̱r i̱ South Sudan i̱ ci kɔn jiɛn kä South Sudan. Ni yulɔ ka̱n kɛ wee thiec kɛ koc kɛl kɛ family ni. Ci community diɛn ci jiɛn di yulɔ mi kɛ yɛ juac dee näk ni kɛ thia̱k nɛnɛ ciɛ thuɔ̱k bum kɛn kɛ kɔn. Bum kɛn kɛ kɔn. Kä di kɛ di̱t i̱ kɔn ji̱ kɛ kɔn wee duŋ ciek ɣöö do̱r mi cual in nuäär ji̱ kɛ ni jur mi dɔ̱diɛn kä ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn. Dee ŋuɔ̱ŋ ni dɔɔr kä South Sudan ji̱ luny South Sudan ca kɛk dee nyɔk kek ɣöö ji̱ kɛ do̱r mi cual in nuäär. Mi tiek la kä Kuoth Nhial kä cɛ mi̱eth tɛth dhɔt ni wee kuän thɛlɛ lɔ. Kɛnɛ yio̱w ɛ kɛn. Ko̱ ŋuɔ̱t ɛ cäŋ ni ɛ kɛn pa̱ny ja̱a̱n te ni kä Jubɛ ŋa̱a̱p kärɔ̱diɛn juɔr kärɔ̱ piny ni wi̱i̱ thara̱a̱cni. Kä kɛn ja̱a̱n ni kuäär te dee diɛn. Ko̱ li̱w ni kɛn kɛ buɔth pa̱nykiɛn. Ko̱ yio̱w ɛ yio̱w ti ca ŋi̱c di kuëël kɛn kɛ. Yi̱n ram mi ca la̱t kä kuäär wëë kual yio̱w. Tëë ram mi ku South Sudan guic ɛn ɣöö i̱ mɛ ci nɛy South Sudan ji̱ gɔaa gɛ̈r an tëë kɔn te kä South Sudan män Jɔn tëë kɔn te kä South Sudan ca dee la̱t ɛmɛ duel wal dee la̱t ɛmɛ duel gɔ̱r dee la̱t dee la̱t ni kɛ. Thilɛ jɛ te lɔcdu kɔ mi ciɛ ji̱ kɛ kuäär tɔɔt ɛmɛ bi kuël rɔɔdu yio̱w. Tiɛm mi kulɛ cieŋ na kɛ kuël ɛ kumɛ te di kumɛ ma kumɛ cuäärä. Mi cɛl mi gɔaa mi lɛ dee cieŋ kɛɛl cɛ wäŋ lɔcdu kɔ yio̱w diaal yɛ jiäkä kɛ kuäälɛ. Ni yɛn cia gat kɔn ŋi̱i̱c kɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ yɛn kua̱r ti̱ni. Ko däk gat guic bä yi mi gɔaa ni mɛ cä bä la ro̱l ɛmɛ guur mi cɛ gɔ̱r dɔktɔr. Mɛ ji̱n bä bi gɔ̱r dɔktɔr ji̱n gatdɛ. In duɔ̱ɔ̱r mi ci gɔ̱r ɛ jɛn gɔ̱r gatdu jɛn mäni. Cuanɛ gat kɔn ŋi̱i̱c kɛ ti jiäk ti bi kɛ lɔc jiäk. Ŋi̱i̱cɛ gat kɔn kɛ ti gɔw. Ciek kɛl mi kɔn cu kɔn generation ɛmɛ bi gat kɔn lɔ thi̱n bi kɛn ŋa̱c ɣöö South Sudan ciɛ mɛ danɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ gua̱n ɛ kɔn. Ka̱n kɔn ŋi̱i̱c kɛ cuɛɛr ŋi̱i̱c kɔn ɣöö ji̱n gat bia puri. Inɔ mi lätdi bia luäŋ kam ni nhial ni ka̱n. Inɔ mi lätdi bia luäŋ ala ji̱n kɛ tetdu. Ɛ jɛn i̱ görä gat kä bä bɛ lat kɔn kɛ thaak mi tɛr kɛ thaak ɛmɛni. Wä kɔn ni kuäär lɔ̱ŋ wän dhial dä kɔn thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial jak yɛ jakä mal kä Pangak, mal kä Bentiu, mal kä Lɔw Nuɛɛr, mal dhɔran kɔn ji̱ kɛny. Ɛ Kuoth Nhial kui̱ nɛy diaal ti di kɔp bä ti kä video ni kɔn thi̱n. Kui̱ yɛn muɔɔr wun kui̱ yɛn a ben ɛ support ɛ kuäär do̱ran kɔn wä te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ cäŋ cɛ gɔaa bä video dä nɛmɛ. Go̱o̱r ɣöö bä gaat kä bä kɛ la̱r mal kɛ mëë ci kɛn jek pan gua̱a̱th mäni kä Nathɛr. Amäni gaat te kä Pangak rɛy gua̱th in tekɛ thi̱n. Amäni gaat diaal te kä Bentiu, amäni gaat diaal te kä Lɔw Nuäär. Lani ɣöö dhɔn Nuääri a bä kɛɛl kɔn raan kɔn ci däk. Cäŋ ram kɛl kɔn cɛ luäŋ kä ɣöö bɛ na däk tëë kɛ wut mi ŋäc yac lät kä cɛɛdɛ. Kɛ wut ɛmɔ ca kɔn jiök ɛn ɣöö jɛn tëë gaat da̱ŋ bärɔw. Gaat da̱ŋ bärɔw cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö jɛn kɔc ɛ ti kɔc da̱ŋ bärɔw ɛ ti ɛ mëë kɛ töl. Ci ram mi jiaat ɛ ka̱n yɛ luäŋ ɛ töl, ci ram mi jiaat ɛ ka̱n cɛ luäŋ ɛ töl. Cɛ wä mat ɛ kɛ. Mi ca kä man ɛn cɛ kɛ jiök töl ɛ kɛ bi ram mi jiök ɣän cɛ bi töl, bi ram mi jiök ɣän cɛ luäŋ ɛ töl. Cɛ kɛ jiök gaat kään ci ŋän wut mi di̱i̱t bä li̱w. Yɛn ti ciɛ mat ti kɛ tet kɛn mi kɛɛl ɛmɛni. Yɛ ca nhɔk gaat kä ba yɛ wä go̱o̱r jek go̱o̱r yikun. Mi tiɛm mi ci yɛ jek kɛɛl cuɔ̱ŋ i̱ bum wä yɛn ɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ lɔcdun kɛɛl ɛ gat kä tiɛm bi yɛ däk. Ma kɔn Nuääri mɛ dan ca kɔn nyuɔth wä nhɔk kɔn an jɛn kɔn liŋ mɛ dan wa ciŋ raan li̱w ni kä Bentiu ba ben pa̱a̱r rɛy ji̱ kɛny. Ciŋ raan li̱w ni rɛy ji̱ kɛny ba pa̱a̱r kä Bentiu kä gua̱th kɔn mɛ dan an kɛn kä thil kɔn tal puɔ̱ni. Dee kua̱m mi Kuoth ko̱r mɛ can ci tɛn ni gua̱a̱k kɛɛl nɛnɛ tɛn ni. Ni wä mi tiɛm mi tuɔɔk kä Bentiu tɛm ba liŋ rɛy ji̱ kɛny ni wä ci ni mɛ tuɔɔk. Mi tiɛm mi tuɔɔk rɛy lɔk ba liŋ kä Bentiu. Mi tiɛm mi tuɔɔk kä Pangak nɔ tëë rɛy ji̱ kɛny ba ni liŋ gua̱th ni kɔn diaal kɔn da̱ŋ ŋuan. Ɛŋu dee dhɔran wanyɛ ni? Dhɔran bumɛ. Cuanɛ rɔɔdan lueel gua̱a̱th ci duɔth gua̱a̱th mi tɔt. Ci duɔth gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial. Kuoth ja̱a̱ bɛ kɔn luäk, Kuoth in ca kɔn puɔ̱nydɛ ban luäk jäkä jɛ. Mɛ gua̱n kɔn a cɔl mɛ dan kɛ wä duun di̱i̱t bɛ kɛɛr, kɛ wä dɛr bɛ lam. Bɛ Kuoth tëk mi la Kuoth cak bɛ cɔl nhial. Kä bi Kuoth kɛ luäk. Mi na gua̱n kɛ bi Kuoth kɛ moc kɛ rɛc. Bi rɛc bikɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ley duaar bikɛ ben ji̱ thil kɔn tɛ kɔn la bi. Mi jiec mi ci ben ni jɛn, bi jiec mɔ bɛ jiɛn. In mi ci kuäär mi a ko̱r mi ci ben ni jiɛn nyieeny kɛn kärɛ bi Kuoth Nhial a wuɔc kɛn nyieeny kɛn ɛ kiɛn bi Kuoth Nhial a wuɔc. Mɛ dan tëkɛ mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri kɛ ɣöö cieŋ ni kɔn nyieeny kɔn kɔdan kɔn Nuääri mi tëë mi ci ben kɛ kui̱ wec mi dɔ̱diɛn. Ban tɛɛrɛ kɔn banɛ kɛ päl. Bi Nuäär bay bɛ ja̱l kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl bɛ ko̱r mi bɛ tɛɛrɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ciɛ te mɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cä ni go̱r ɣöö Nuääri kɛn Nuäär dee kɛ tekɛ tɛt kɛ te kɔn ɛ tɛt mi di̱t mi te nhiamda. Mi cɛ ram buɔɔr jiɛ gölä ɛ ram mi ca ber kɛ buɔ̱t jiɛn bi ram mi da̱a̱n i̱ cɛ ka̱n ber ɛ bɛ nyɔk kɛ gër cäŋ kɛn. Ɛn i̱ kɛn ji̱ buɔ̱n i̱ kɔn mi ci raan tekɛ buɔ̱t ca buɔ̱t ben ŋɔ̱t cɛ guac ji̱ mi luni jɛn ko̱rä kɛn te ni ti gɛr kɔn. Dee lɔcdun kulɛ tuɔ̱m rɔ̱dun yɛn kä rɔ̱dun. Jiɛt yɛn dee lan ni jɛ gaat kä lan ni ɣöö kɔn nhɔk ni rɔ̱dan. Lan ni nyin kɔn diaal kɛ tɛ̈th lɔaac. Ala na yiɛn ɛ cuc kä bi cuc wun mɔ bɛ lɛ thuɔ̱k. Na yiɛn ɛ tekɛ riɛk Kä riɛkdun ba bɛ lɛ thuɔ̱k ŋäc gua̱a̱k Kuɔth Nhial gua̱a̱ndan bi thuɔ̱k kɛ jɛ. Cä la naan kä ben nyɔk ɛ lat tɛ mi ca mɛn päli kɛ pi̱ci kɛ kui̱ dap bädiɛn. Cä bi thil cieŋ nuäärä kɛl mi te Kuɔth Nhial ɛ kua̱c luaac nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ ba ni jiön wä liak gankun ɛmɛ a liɛn ŋuɔk. Ɛ bi nɛ ja̱a̱n nɛy kä muktäm nikun gaatkä. Bi nɛy lɔ lan ni graduation nikun. Ci nɛy bi cuɔk wä dhɔr a koc ci lɔ ɛ ji̱ ɛ ko̱r ɛ ca kap ɛ ca gan nyɛ ŋa̱t wä näk thi̱n. Ɛ ko̱r jiäpɛ kä mi ci ben ca gan nyɛ cä lɛ te nɛy tɛ̈th luaac ji̱ ti mɛ run diaal ti thil nɛy tɛ̈th luaac. Ɛ cäŋ tɛ̈th luaac kɛl thilɛ jɛ. Kɛ kulɛ bun nɛy kɛ liak gan kɔn i̱ ciaŋ guɔ̱r kɛn cäŋ dee luŋ liŋ nɛy ni thok liɛth. Thil cäŋ mi dee wä thil thok liɛth mi liŋ nɛy rɛydɛ. Ciɛ Kuoth ɛ te nhial ɔ ciɛ ma̱a̱ri kɔk kɛ nɛɛkɛ cäŋ kɔn mɛn wɛri ci nɛy dee yɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛn mamadun mual diaal a riɛt tɛ̈th luaac yɛ nɛɛkɛ diaal ti la bä kä video dan tini. Ku kɔn ɛ share kä läth kɔn ɛ kä gurumni. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Cäŋ mɛ ta̱a̱ gua̱a̱m nan network dɛ mɛn jiäk network dɛ cä go̱r ɣöö bä gaat kɛ bä kɛ bä nɛr. Bä dhɔl kä nɛr kä Pa̱a̱n Gak kä Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr Ji̱käny cä go̱r ɣöö bä gaat kɛ nɛr gua̱n nhiëkiɛn diaal. Bä nɛr kä diaal bä nɛr kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny a dee kɛɛl kɛ dhɔr Nuɛr kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t ɛnɔnɔ.